Siemaneczko wszystkim, z tej strony Shadow Wolf i jest dzisiaj ze mną moja młodsza siostra Lili. Cześć. No, tamta część odcinka niestety się usunęła. Już wcześniej nagrywałem, tutaj skończyłem naszą przygodę, bo się wyłączyło, ponieważ pamięć, niestety. No i tutaj od nowa nagrywam. Myślę, że uda się wszystko. Przypominam, że w dzisiejszym odcinku będę szukał sobie ubrań. Już w tamtym części mówiłem, ale niestety przepadło. No trudno, coś im się zdarza. Okej. No to idziemy, bo mówiłem, że mówię wam, że w takiej jakby w tym sklepie normalnym za diamenty albo w tym nie ma za bardzo ubrań, więc są jakieś tutaj, wiem, że są na pewno jakieś tajemnicze skrytki, w których można kupić jakby takie dopasowane do tej, do tego biomu, jakby coś takiego ubranka, więc gra ze mną tutaj moja siostra, ona jest tutaj gdzieś. No nie, chyba nie ma z nią, chyba ją znajdę, ale nie wiem. Poczekaj, czy? Ona strasznie szybko biegnie tutaj gdzieś. No niestety nie mam jej na serwerze. Szkoda. Chyba, że ją zaproszę do znajomych, ale nie wiem, ona nie ma konta, jest jeszcze za mało. Przełączamy się na inne te. Nie wiem, jak ktoś może mieć te, na przykład konia albo coś takiego. Tutaj wezmę, tu nie ma niczego. Tu jest z petami. Tutaj jest jakieś z grami, tutaj z filmami. Tutaj jest takie coś. A tu co jest? Wysłał zjazd, taki to piękne, to były motylki. Bardzo mnie się były motylki. No. Nie przejdę. Niestety nie da się w ten sposób kupić. Może tutaj będzie jakaś ukrywana jakby. Poszukam. Nie. Okej, jestem tutaj. Może tu będzie coś. Nie płynę. Nie, tutaj nie było. No jest zablokowane. O Boże. Teraz tutaj będę jej udzielać czasami. Tutaj są jakieś rzeczy, ale z tego co widzę niestety nie ma tego. Nie ma ubrań dodatkowych. Jeśli tutaj wysłam, to już nie wiem. Normalnie. Teraz. Chodziłam po schodach cały czas. Gdzie by tu może dojść? Tutaj coś może być. Tu jest coś z książkami, tutaj są ubrania, ale może to. Bo tu chyba jeszcze nie byłam. Wow. Hej. Okej. Wow. Nieźle. Wy i pierwsze. Będzie zacytuję do domu. Tu są ubrania na poszczególne te zwierzęta. To wejdę do królików. O, nie. Weźmy na przykład czapki. 20 tych diamentów. Tutaj 10 diamentów. Skrzydła za 40 mógłbym kupić, ale jest inny kolor. No nie ma niestety. Tu jest jakiś alfa armor. Nie wiem. Może jest do innych, na przykład do tego wilka, jakie są te skrzydła. Tu są jakieś ładniejsze. Tutaj patrzę. Fajnie by to wyglądało. Ty zabiłaś mnie do mojego domu. O Boże, moja siostra poradna.
Okej. Tutaj są jakieś pandy. Są jakieś duże ten. Chyba od tej małpy. Już jesteś. Już? Super. Tutaj zobaczmy, jak wyglądają te skrzydła. Słabo. Jeszcze od tej nie o kolei to nie będę wnikał. Zobaczmy, jakby to u mnie wyglądało. Trochę zbyt duże. Nawet nie trochę, tylko bardzo. Od tego tygrysa to się ciekawie też, bo też muszę skrzydła dosyć. O Boże. I zobaczmy tutaj. To jest do jedzenia, To jest nawet dobre. No tak, nie da się tam wchodzić. Tu jest wszystko, zauważyłem, za diamenty. Gdzie moje usta jest? Tu co da się? Zobaczmy, gdzie moje usta. A to o co chodzi z tym? Jak dojdę do niej? Tam jakieś światła też. Spokój, to są moje drzwi. Zobaczmy, tak. To są moje drzwi. I są swoje do domu. Masz jeszcze inny dom. Wow. Mam 2 domy? Tak. A w nim już nikt nie mieszka? Nie. Tutaj był alfa sklep, więc może teraz do tego sklepu wejdę. Wow, mój dom. Filip, się no. Dajcie się? No. Tutaj już wcześniej robiłem domek taki. Zobaczmy, co tu jest w katalogu. Może będą te skrzydła. A zobaczcie. Nie, to jest wszystko to samo, tylko... Okej, ile ten odcinek już trwa? 7 minut. A to spoko na razie. A mój jest umie statać? To jest wilk. A umie statać? No chyba, że gdzie indziej. No w sumie umie. Tak. O! Chcę przeskoczyć, jak? Nie da się tego przeskoczyć. Szkoda, że to nie wiem, jak to się kupowało skrzydła. No niestety, trudno. Poszukam jeszcze trochę. No nic. Jak oni te konie zdobywają? To ja się dziwię. To nic wyjdzie z mojego domu. A ja mam Tu jest 2. jakieś lisy. Ogłoszenia. No, biegam w moim tu sobie. Kojoty są ładne. O, też tak. Grałem w to. Muszę wam coś pokazać. Chcę się was coś zapytać, bo można zmienić zwierzę i chcę wiedzieć, na jakie zbierać. Musicie mi w tym podpowiedzieć. Wybieram do swojego domu. I patrzcie, Add Animal bierzemy. I teraz, no tak, no i patrzcie, jest kojot. Jak coś, to mógłbym wziąć kojot, no w sumie hiena jest goryl, lama, żyrafa. Jak wam się coś spodoba, to sobie zapiszcie i napiszcie w komentarzu. Jest jakiś dirwolf, krokodyl, tygrys szablozębny, koza, jakiś kogar, nie wiem co to jest. Tu jest jeszcze waran z komodo. Jest jeszcze pingwin, panda,
lemur, lew. No, ja się zastanawiałam, chyba kupię sobie Arctic Wolfa. No nie wiem. Ale jak chcecie. Jest tygrys, lis, jest wilk taki, no to za 3000 mogę go teraz kupić. No, kolejnego królika mogę mieć za 6000. No albo małpę, ale małpę to nawet jak byście chcieli, to i tak nie wezmę. Ja jestem, napiszcie albo ten, Arctic Wolf, albo lis, albo no, lemur jeszcze tam mogę, albo dirwolf, albo kojot. No, zależy też od was. No, jeśli coś tam innego, no to mogę też coś nazbierać. No, i jeszcze jest jedno. Są zwierzątka, które napisać mi w komentarzu. Możecie mi powiedzieć, czy sobie wziąć zwierzątko, czy może zmienić sobie tą postać. I patrzcie, tu jest na przykład papuga. No, kolory też można zmieniać. Jest indyk, małpka, kotek, jest słoń, jest ten dirwolf. Patrz mi. Ten jest fajny, mogę go wziąć. Patrz mi widzowie. No tak. Jest taka kaczka, której nie za bardzo chcę. Jest też tygrys szablozębny. Jest też ten gołąbek, którego fajny jest, mogę go wziąć. Jest taki lisek arktyczny, no on mi się nie za bardzo podoba. Jest jeszcze piesek i kotek. Więc jeśli co, to napiszcie mi w komentarzach, czy gołąbka, czy może tego wilka, no albo tą papugę. Oczywiście kolory można zmieniać. A jeśli wam się coś innego spodobało, no to napiszcie, tak samo z tym zwierzakiem. Co do wyglądu, no to nie będę na razie zmieniać. Ja patrzę na te skrzydła, nie wiem gdzie je kupić. Mój wilk też śpi. No. Obudziłeś to. Tutaj są różne gry. Nie wiem, co tu jest. Tu są jakieś wyspy, no to wiadomo, to zawsze jest. Patrzcie, tu jest coś. Tu coś może być. Tu się zastanawiam. Tu coś jest, a nie mam szpital. Może można coś kupić w szpitalu? Jak chcesz, to przyjdź do mojego domu. Można. Okej, może przyjdę. Tu jest coś w przecenie. Są ubrania, tak. I co tu jest? No niestety takie chorobliwe. Szkoda. O, wilki są na ścianach. Tu są jakieś te... Ja wyjdę. No nic. Nie. Mój będzie spał teraz. Mój też będzie spał. Będzie spał. Teraz odwiedzimy wszystko, co się da, żeby znaleźć jakieś ubranie. Mamy 13 minut, niedługo będę już kończył, no boli mi też trochę, żeby było krócej, żeby się wam nie nudziło. No ale szybko jeszcze, kurde, wszedłem na tą wyspę. No i szybko jeszcze poszukamy tych ubrań. Jeśli nic nie znajdziemy, no to trudno, ja popatrzę poza odcinkiem. Wiesz co? Nie. Pójdę do domu, bo jest tak fajnie. Dobrze. Popatrz. A coś tu jest. Patrzcie, znalazłem jakiś sklepik. Pewnie nie będzie tam jakichś Mogę ubrań. ci pokazać wtedy, jak twój widz przyjdzie mój taniec. No tutaj śnieżna kraina. Jest tu sklep? Chyba jest. Jest kawiarenka. No to co? Spróbuj. Nie. Ej, nie chciałam tego.
O, coś jest, co to? Shiver. No, chwila, co to jest? Czy to są ubrania? Ale one są chyba na obcasie. Filip, co z tym trzeba robić? Co z tym trzeba robić? To jest paczka. To nic, to jest takie... O, i to są buty na obcasie. Trzeba to sprawdzić. Obcas, tak, obcas jest. Takie, zobaczmy, słuchawki. Trochę dużo. Trochę, no to nie mało powiedziane. Cloud shoes. No, tu są jakieś fajne rzeczy. No, ale no niestety nie dla mnie. No, tu jestem. Zaraz będziemy kończyć. No, do 20 minut maksymalnie. Filip, nie, ja chciałam to lubić. No nie możesz, Lilianka, kozy mieć, bo potrzebujesz 150 szafirów. I teraz tak, przenosimy się do innego. Gdzie ja byłem? Tutaj. Tu było takie. Nie byliśmy tu. Nie. Ej! Tu się tak denerwuje moja siostra. Wchodzimy, tu jest chyba taka mebla, no. Ale zobaczymy sobie. To jest fajne, to liściowe. No nie, tu jest coś kamienne. I pufy, i te dywaniki. Są tu ubranka? No tak. No niestety, przenosimy się gdzie indziej. Biedny sobie pomagam podwórzu. Tu jest pet store. Może będzie coś innego. Au! Ile zostało? No, 3 minutki. Żeby was nie nudzić, no to muszę już kończyć na długo. Gadam już to któryś los. Tu są zwierzątka. Nie, to są dla nich te. Tak, już byłem tutaj. Słyszycie? Jak zwierzęta się nazywają. Ale co jest to na górze? Nic. No to więc teleportujemy się gdzie indziej. Tak, byliśmy już w tej jaskini. Tu wejdziemy. O nie. Ej. Nie całuj się, pani Josi. Głowy. Jesteśmy tutaj. Szukamy sklepu. Coś jest? Są meble. Komiksu. Tu jest coś filmowego. Może też jakieś stroje tu być? Nie. Nic szafirowego sklepu. Ej. Co tam wyjść? Coming soon. No niestety. Też mam. Idziemy do innego. To jest szafirowy sklep za diamenty. Aha, okej. No, ubranie. Zajrzę. Poczekajcie. Chcę sprawdzić. O, to są jakieś te. No, ja chciałam to lubić. Poczekajcie. Gdzie, Lianka, tu weszłaś? No, do Sofii w sklepie. Ona znalazła jakieś coś magiczne. Na którym to było? Tutaj? Taki sklepik? Tak. No ja wyjdę do ci pokażę. Przecież.
Okej, ona wychodzi i pokaże, gdzie to wyjść. Bo ona znalazła fajne rzeczy z adamenty. No niestety, zaraz kończę. No tak jest ten sklep. Okej, ja już jestem. Patrzcie, tu jest w szafirowym sklepie coś dziwne, bo u mnie takich nie było. Patrzcie. Fajne rzeczy. Patrzcie, o. I tutaj patrzę, głównie jakiś Pegasus. Wings. No to najpierw przymierzmy te za 15 gemów. I zobaczmy, jak to u nas wygląda. Tak no może być. A jeszcze zobaczmy te Guardian. Jak dużo ludzi jest w tym zawierowym sklepie. Da się je zmieniać. Tak to będzie wyglądać. Można zmienić kolory. Takie są najładniejsze. Te się ładniej prezentują. Ale te to już nie. To chyba sobie pamiętam. Więc napiszcie w komentarzach, bo jeszcze nie wiem. Napiszcie w komentarzu. Te? Czy może te? Okej, tutaj w tym szafirowym sklepie ja już się będę z wami żegnał na dzisiaj. Jutro chyba najprawdopodobniej nowy odcinek. Dobra, na razie. A, jeszcze nie na razie. Polecam do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka. Zostawcie też łapkę w górę, będę za to bardzo wdzięczny. A, i chciałbym, żebyście jeszcze zasubskrybowali kanał mojego kolegi. Nazywa się Kroer2006, przypominam. Nie wiem, czy już o tym wspominałem, bo wiem, że w tamtym odcinku, ale w tym chyba nie. Dobra, no to się z wami żegnam. Pa, na razie, cześć!